Natiliwen ti suspetsa ti panagmotor nap napasamag iti maysa compound iti barangay Tangid iti siyudad ti Lawag ni alias Puraw agtawen 24 at taga barangay 1 San Lorenzo iti siyudad ti Lawag tinangitaray ti Mio Sol 125 akukwa ti agnagan Art Jomar Pagirigan ana ikamang iti barangay Tangid Lawag City ti motorsiklo ket nabirukan dagiti nagsanib pwersa Tilawag City Police Station ken Badok Municipal Police Station iti paset na ti Barangay Lubigan iti ili ti Badok Ilocos Norte. Inamin ti suspek ti naaramidan na a krimen. Namin ti service ko ng mga when Natin mga araw yung paper. when sir Sabi ano ko nagtama. Japiki di mabilangin sir. Pinakadalang detail ko ang ano. Hanapang ko namin pinasya di giyang ko namin ini. Nat makunang ta nabibigwan. Anak pulo ko natin. Kastoy ti panikisarsarita dagiti kameng ti media ken ni Police Lieutenant Colonel Jomar Labiano, Chief of Police ti City Police Station Lawag. Kahit kumampay nga kablawan aming nga digiti agdang-dangag iti kwayo kung nagbuy-buya di media 11 days before Christmas, advance Merry Christmas. At dati pasamak tatak kwan di motor na pingkat at nag-report idi kalman ti parbangon nga isuna ka medyo nabartag may diti istasyon entertain me tapos binalidate mi no talaga nga napukawan ti motor. Kuna nakit napukaw di may isang DJ motor nga nalipatan na nga inlock yan ti unag ti compound. Dito ka ma-describe nga motorcycle Yamaha Mio Soul 1 color matte green model 2017 temporary plate number nga 567Y Alpha. Kat dito kat na validate ni nga talaga nga napukaw nga motor. Dato nga pagka pukaw ti motor kat na report pa ti social media kat na monitor ti numutibuyang nagkandak kami ti follow up operation ijay ngay Badok gapo ti initial information nga naited kinyami finalo up mi dito panakatiliw iti dato nakarnap ng motor ijay Badok babanti coordination kan joint operation mi ti Badok Municipal Police Station na cited kun nakita DJ suspect into do ni DJ victim nga mismo nga isu DJ motor na iso nga DJ nga parbangon tatay parbangon lang DJ iso ti pa nakatiliw na DJ nagala ti motor at dito tatay station may kat na at DJ korte tatan DJ papeles na may file DJ inquest dati suspect ko ni dati nga na natiliw mo lanin ti kastoy mo lanin nga larceny nga dito panagtakaw kung isuna kat na bypass pa ti anti-illegal drugs mi isuna kat taga barangay 1 San Lorenzo Lawag City isuna kat based di profile nga dati duwa nga crimes na napasama tinakaw mo lang kung di illegal drugs data kat tapno nga ma-strong cardiac investigation tangko pa lang nga mabaling nga may divulge nga possibly under follow up pa dito. J motor at dati initial info mi nga na monitor DJ mismo nga klase ti specs ti motor nga adigente may isang lugar so na monitor mi kinaparbangunan balpas ti coordination ni ti Badok Municipal Police Station ti Parbangon tatay laeng alauna pasado alauna ti Parbangon tag-follow up ti kamang ti pulisya ti Lawag City Police Station kadwami iti Badok Municipal Police Station ket na-cited mismo kadwami mismo di aking bagi ti motor kundi may isang gayam na into duda di motor nga ada iti possession iti DJ suspect mismo allegedly accordingly pala na cited nga at tagay DJ kaputi interview mi jay tagay DJ may isang arar mo na iti ibagana ket inala na latan
So mabalintay nga kwa siguro di Diyos nga isu siguro ti kuana. Talagang kuana mo to. Aran. DJ di aking bagi kami nga ni Mr. Art Jomar Agustin Pagirigan, taga Barangay Tangid, Tilawag City, kat nag-inuman da di compound da. Nakaparking di nga motor di unag ti compound da. At DJ di tulbag, namot nga nailak, bati na pa di tulbag na. So naturugan, agreeing ti parbangon, awanin di motor na. So imay dito iti parbangon ti 5:30, so nai-reportan nga.